Nocturne parisien, un extrait des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Roule, roule ton flot indolent, morne Seine, sous tes ponts qu'environne une vapeur malsaine, bien des corps ont passé, morts, horribles, pourris, dont les âmes avaient pour meurtrier Paris. Mais tu n'entraînes pas en tes ondes glacées autant que ton aspect m'inspire de pensée. Le Tibre a sur ses bords des ruines qui font monter le voyageur vers un passé profond et qui de lierre noir et de lichen couverte apparaissent, tas gris, parmi les herbes vertes. Le gai Guadalquivir rit aux blonds orangers et reflète les soirs des boléros légers, le pactole à son nord, le Bosphore à sa rive où vient faire son kiff l'odalisque lascive, le Rhin est un burgrave. Et c'est un troubadour que le lignon, et c'est un ruffian que l'adour. Le Nil, au bruit plaintif de ses eaux endormies, berce de rêves doux le sommeil des momies. Le grand Mécha Cébé, fier de ses joncs sacrés, charrie augustement ses îlots mordorés, et soudain, beau d'éclairs, de fracas et de fastes, splendidement s'écoule en Niagara vaste. L'Eurotas, où les seins des cygnes familiers mêlent sa grâce blanche au vert mat des lauriers sous son ciel clair, que rait un vol de gypaètes, rythmique et caressant, chante ainsi qu'un poète. Enfin, Ganga, parmi les hauts palmiers tremblants et les rouges padmas, marche à pas fiers et lents en l'appareil royal, tandis qu'au loin, la foule, le long des temples, va hurlant, vivante houle au claquement massif des cymbales de bois, et qu'accroupi, filant ses notes de hautbois, du saut de l'antilope agile, attendant l'heure, le tigre jaune au dos rayé s'étire et pleure. Toi, Seine, tu n'as rien, 2 quais, et voilà tout. 2 quais crasseux semés de l'un à l'autre bout d'affreux bouquins moisis et d'une foule insigne qui fait dans l'eau des ronds et qui pêche à la ligne, oui. Mais quand vient le soir, raréfiant enfin les passants alourdis de sommeil ou de faim, et que le couchant est au ciel des taches rouges, qu'il fait bon aux rêveurs descendre de leurs bouges, et s'accoudant au pont de la cité devant Notre-Dame, songer, cœur et cheveux au vent. Les nuages chassés par la brise nocturne courent, cuivreux et gris dans l'azur taciturne. Sur la tête d'un roi du portail, le soleil, au moment de mourir, pose un baiser vermeil, l'hirondelle s'enfuit à l'approche de l'ombre et l'on voit volter la chauve-souris sombre. Tout bruit s'apaise autour. À peine un vague son dit que la ville est là, qui chante sa chanson, qui lèche ses tyrans, et qui mord ses victimes, et c'est l'aube des vols, des amours et des crimes. Puis tout à coup, ainsi qu'un ténor effaré lançant dans l'air bruni son cri désespéré, son cri qui se lamente et se prolonge et crie, éclate en quelques coins l'orgue de barbarie. Il brame un de ces airs, romances ou polkas qu'enfants nous tapotions sur nos harmonicas et qui font lents ou vifs, réjouissants ou tristes vibrer l'âme aux proscrits, aux femmes, aux artistes. C'est écorché, c'est faux, c'est horrible, c'est dur, et donnerait la fièvre à Rossini pour sûr. Ses rires sont traînés, ses plaintes sont hachées, sur une clé de sol impossible juchée, les notes ont un rhume, et les dos sont des las, mais qu'importe, on pleure en entendant cela. Mais l'esprit, transporté dans le pays des rêves, sent à ses vieux accords couler en lui des sèves. La pitié monte au cœur et les larmes aux yeux, et l'on voudrait pouvoir goûter la paix des cieux, et, dans une harmonie étrange et fantastique, qui tient de la musique et tient de la plastique, l'âme
les inondants de lumière et de chant mêlent les sons de l'orgue aux rayons du couchant. Et puis, l'orgue s'éloigne, et puis, c'est le silence. Et la nuit terne arrive. Et Vénus se balance sur une molle nue au fond des cieux obscurs. On allume les becs de gaz le long des murs, et l'astre et les flambeaux font des zigzags fantasques dans le fleuve plus noir que le velours des masques. Et le contemplateur sur le haut garde-fou par l'air et par les enrouillés comme un vieux sou se penche, en proie au vent néfaste de l'abîme. Pensée, espoir serein, ambition sublime, tout, jusqu'au souvenir, tout s'envole, tout fuit, et l'on est seul, avec Paris, l'onde et la nuit. Sinistre trinité. De l'ombre dure porte, Manet, Thecel, Pharès, des illusions mortes. Vous êtes toutes trois aux goules de malheur si terribles que l'homme, ivre de la douleur que lui font en perçant sa chair vos doigts de spectre, l'homme, espèce d'Oreste, à qui manque une électre, sous la fatalité de votre regard creux, ne peut rien et va droit au précipice affreux. Et vous êtes aussi toutes trois si jalouses de tuer et d'offrir au grand ver des épouses qu'on ne sait que choisir entre vos trois horreurs. Et si l'on craindrait moins périr par les terreurs des ténèbres que sous l'eau sourde, l'eau profonde, ou dans tes bras fardés, Paris, reine du monde. Et tu coules, toujours, saine, et tout en rampant, tu traînes dans Paris ton cours de vieux serpents boueux, emportant vers tes havres tes cargaisons de bois, de houille et de cadavres.